Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Tā te Atua i faʻatiʻa mai ia tātou mai roto mai i tō tātou taʻotoraʻa, e mai te haʻamāuruuru ā iāna i te aho tāna i hōroʻa faʻahou mai. ʻIa ora na tō ʻoutou e mātaʻitaʻi faʻaroʻo mai ra, tē hōroʻa mai nei i tō ʻoutou taime nō te faʻaroʻo faʻahouraʻa i teie nei tuatāpaparaʻa parau, ʻoia hoʻi te Haʻapiʻiraʻa Tāpati. Māuruuru maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa, nō te mea tē ʻoaʻoa atu nei mātou i te hiʻoraʻa atu ia ʻoutou, e tē ʻite mai nei ʻoutou ia mātou nō te tuatāpaparaʻa i te parau nō te aroha o te Atua. ʻO tā tātou ia e tuatāpapa mai. E i rotopū ia tātou i teie nei poʻipoʻi, fāriʻi mai tātou te taeaʻe Sam, ʻia ora na tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa. ʻOia nei, tuahine Ana, māuruuru, ʻia maitaʻi tātou i roto i te aroha o te Atua, e hinaʻaro atoʻa nei faʻatae te tāpaʻo aroha i te taeaʻe Tioti, mai Manihi mai, tē ʻāmui atoʻa mai tātou i roto i te hora nei. E haʻamaitaʻi atoʻa tātou i te taeaʻe Mauna, e haʻapaʻo mai nei tā tātou mau mātini haʻapurororaʻa. E ʻia ora na tō ʻoutou pāʻatoʻa, mau hoa, mau taeaʻe, mau tuahine, e faʻaroʻo tāmau mai nei te tuatāpaparaʻa te Haʻapiʻiraʻa Tāpati. Mai roto atu te reo o te tiʻaturiraʻa. Nō reira, ʻia maitaʻi, e ʻia tauturu mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa, i roto i te hora nei. Māuruuru. Māuruuru taeaʻe Sam, tae noa atu tō tātou taeaʻe Tioti. ʻIa ora na atoʻa tātou i te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, tā te Atua i hōroʻa faʻahou mai. E, māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi tātou i te fārereiraʻa i roto i teie nei faʻanahoraʻa teie poʻipoʻi. E, māuruuru atoʻa nō hea atoʻa e faʻaroʻo mai ra i te parau nā te Atua, e te faʻaitoitoraʻa ia tātou i roto i teie mahana ʻāpī tā te Atua hōroʻa mai ia tātou. E, māuruuru atoʻa tuahine Ana, māuruuru taeaʻe Anselme, e tō tātou nei haʻapaʻo pitopito ʻo Mauna. Māuruuru tātou i roto i te aroha o te Atua, e nā te Atua e arataʻi ia tātou i roto i tāna parau moʻa. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Tioti, tae noa atu nā motu e pae atoʻa. ʻIa ora na tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i roto i teie nei matahiti ʻāpī tā tātou e haere atu nei. E i roto hoʻi i tā tātou nei haʻapiʻiraʻa, tā tātou e tuatāpapa nei. Tē ʻite-atoʻa-hia ra, tē haʻamanaʻo atoʻa ra mātou i te mau ʻorometua atoʻa e pārahi ra i roto i terā mau motu. ʻIa ora na, e ʻia maitaʻi ʻoutou i roto i tō ʻoutou ʻutuāfare tae noa atu i tā ʻoutou nei mau fētiʻi tamariʻi. I roto i te fare maʻi ʻoutou atoʻa e pārahi ra, e tē māuiui ra paha ʻoutou, nā te Atua atoʻa e tauturu mai ia ʻoutou, e nā te Atua atoʻa e hōroʻa i te mau rāveʻa atoʻa i roto i te mau taote, ʻia nehenehe e faʻaora i tō ʻoutou mau maʻi. Tae noa atu tei roto i te fare tāpeʻaraʻa, ʻoutou e pārahi ra i reira, ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou i teie nei matahiti ʻāpī, noa atu ā tātou ʻaita e fārerei nei, e tē faʻaroʻo mai ra ʻoutou, ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou i teie nei mahana. Hou tātou haere atu ai i mua, tē hinaʻaro ra vau e nā tō tātou taeaʻe e faʻaoti mai tō tātou pureraʻa ʻōmuaraʻa, ʻia nehenehe te Vārua o te Atua e arataʻi ia tātou. Māuruuru. ʻOia nei, tuahine Ana, pure tātou i te Atua. Tā mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova. Te Atua tiʻi, te aroha, te hāmani maitaʻi. ʻO ʻoe te tīaʻi, te ārai nei, i niʻa i tō mātou haereʻa i terā mahana, i terā mahana. Haʻamaitaʻi ā mātou iā ʻoe i roto i teie hora nei, e haʻapaʻohia nō te tuatāpapa i te tahi tuhaʻa o tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa. Nō reira, tauturu mai mātou i te parau mau nā ʻoe, ʻo tō parau noa hoʻi parau mau. Haʻamaitaʻi mai i roto i teie nei hora tā mātou e rātere atu, ia mātou tātaʻitahi, e tae noa atu ra te mau taeaʻe, mau tuahine, te mau hoa atoʻa, e faʻaroʻo tāmau mai nei, ʻo tē hōroʻa ra i tō rātou taime nō te tuatāpapa, nō te hiʻo atoʻa mai i teie nei haʻapurororaʻa. Tauturu ia rātou, e mātou pāʻatoʻa i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, ʻia ʻite mātou e aha tā ʻoe mau faʻaauraʻa, tā ʻoe mau faʻanahoraʻa, e hōroʻa mai nei, ʻia ʻite mātou tō ʻoe aroha faito ʻore, tae roa i te hōroʻa mai tō Tamaiti fānau tahi, iā Ietu Metia. Nō reira, tā mātou te pure tāparu, i te aroha mai, faʻataʻa ʻē tā mātou hara, e ani e mātou te reira nā roto ā te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora, ʻo tē hoʻi faʻahou mai. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi, haʻamaitaʻihia te Atua i roto ā i tā tātou nei faʻanahoraʻa, tā tātou nei tuatāpaparaʻa parau. E i teie poʻipoʻi, i roto hoʻi ia te tumu parau rahi aʻe tā tātou e tuatāpapa mai, ʻoia hoʻi te aroha, e te parau-tiʻa a te Atua. I roto pū rā i teie nei poʻipoʻi, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa nā mua roa. Te parau ʻōmuaraʻa nō tā tātou i te tuata, te parau a te Atua nō teie matahiti 2025, teie ia tau ʻāvaʻe e toru, ʻoia hoʻi, Tēnuare, Fepuare, e Māti. E teie hepetoma e tuatāpapa mai ia tātou te tahi haʻapiʻiraʻa ʻāpī, te aroha e te faʻaauraʻa faufaʻa. E tā tātou ʻīrava tāmau, nā tō tātou ia taeaʻe Anselme e taiʻo mai, i roto i te Ioane, te pene 14, ʻīrava 4. Ioane, te pene 14. ʻĪrava 14, ʻīrava 4. ʻĪrava 4, ʻīrava 23. Ioane 23. Ioane, pene 14, e te ʻīrava 23. Nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻua parau atu ra Ietu iāna, nā ʻō atu ra, ʻia hinaʻaro mai te taʻata iāʻu ra, e haʻapaʻo ia i tāʻu parau. E e here mai hoʻi tāʻu Metua iāna, e e here atu hoʻi māua iāna ra, e parahi mau ai i ōna ra. Māuruuru maitaʻi teie nei taiʻoraʻa, mai te peu noa atu paʻi, teie roto i teie nei ʻīrava, ʻia hinaʻaro anaʻe mai te taʻata i te Atua, e au ia ʻia haʻapaʻo i tāna parau. Te aroha e te faʻaauraʻa faufaʻa o tā tātou ia haʻapiʻiraʻa piti, nō teie hepetoma, o tā tātou ia e ʻōmua mai, e tē ani ra vau i tō tātou taeaʻe Tioti, nehenehe ānei ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa i tuatāpapa iho nei, i te Monirē, e te mahana piti, e tae mai i te mahana toru, te tahi atu haʻapiʻiraʻa nā tātou. Māuruuru maitaʻi. E māuruuru maitaʻi tuahine, ʻo tātou ʻōmua ra mai tātou i roto i tā tātou nei hepetoma, ʻoia hoʻi te parau nō te aroha, teie paʻi faʻanahoraʻa a te Atua, e ʻati atu tātou i te Atua. Faʻanahoraʻa teie tā te Atua hinaʻaro ra ē, ʻia faufaʻahia tātou i roto i tōna here, tōna aroha i niʻa ia tātou nei. E ʻīrava tā tātou i ʻōmua mai na, ʻoia hoʻi te Ioane pene 14, ʻīrava 23. I roto i teie nei ʻīrava, ʻite tātou ē, te faʻanahoraʻa ia te parau nō teie nei ʻatiraʻa tātou i te Atua. I roto i tāna faʻanahoraʻa, tā te Atua faʻanahoraʻa, ʻoia hoʻi, te parau ē, mai te peu. Terā paʻi taʻo, si, eh? Mai te peu ē. Mai te peu ē, e parau tātou ē, e here, e aroha tātou, here tātou i te Atua. ʻOhipa e au ia tātou e rave, ʻoia hoʻi te tāpeʻaraʻa ia, te haʻapaʻoraʻa ia tātou i tāna ra parau. Il gardera ma parole. E muri mai i taua tuhaʻa ra nō te parau, tē vai ra te hōʻē ʻatiraʻa tā te Fatu, te Metua, te Atua Metua, nehenehe tāna e ʻati mai nei ia tātou nei, nō te mea, ʻua matara te ʻūputa, ʻua matara te ʻūputa o te aroha o te Atua, ʻo tātou e tō tātou Atua, e hoʻi mai ia terā hāmani maitaʻi ia tātou, te ʻīrava tā tātou e taiʻo nei ē, ʻoia hoʻi te Metua ra, e here atoʻa mai ʻoia ia tātou nei. E teie nei, e tomo roa mai, terā ia te faufaʻa, e tomo roa mai, e noho roa mai, te aroha, te here, te aroha o te Atua, te mana o te Atua, te Vārua Maitaʻi o te Atua, i roto i tō tātou nei oraraʻa, ʻia nehenehe tātou atoʻa e ō i roto i teie nei ʻatiraʻa, tātou i tō tātou nei Atua, te mea faufaʻa, ʻoia hoʻi teie ia parau, te ʻīrava tā tātou i rave mai nei, ʻua ʻāpeʻe atoʻa mai nei tātou i te mau manaʻo, ʻoia hoʻi i roto i te Taramo, Taramo 33, i roto i te ʻīrava 5, e faʻahitihia atoʻa ra ia teie maitaʻi o te Atua, ʻaita te maitaʻi o te Atua e vai noa nei i te taʻata anaʻe, ʻaita te maitaʻi o te Atua e vai noa nei i te ʻutuāfare anaʻe, tē haere atoʻa ra te hāmani maitaʻi o te Atua i roto i te mau ʻohipa tāna i poiete na. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 9 i roto i te Taramo i te pene 145, tē faʻahiti atoʻahia ra teie nei maitaʻi o te Atua, la miséricorde de Dieu s'étend jusque dans toutes ses œuvres. ʻOia hoʻi, tō tātou e tāvaʻihia paʻi, e ravaʻihia te haʻamaitaʻi o te Atua, i roto i te mau mea atoʻa tāna i poiete i tā tātou i ʻite ra. ʻOia hoʻi, tē fānaʻo ra tātou te maitaʻi o te nātura. Te māʻa tā tātou e roaʻa mai ra nō roto mai te nātura, te vī ānei, te pape haʻari ānei, te ʻumara ānei, te avocat ānei. Pauroa terā mau maitaʻi tē vai ra, te tāpaʻo o te aroha, o te here o te Atua i roto. E hinaʻaro atoʻa vau e haʻamāuruuru tō tātou nei tuahine Georgine Teno, ʻo tei ʻāpeʻe atoʻa mai tātou, māuruuru, ʻia ora na tō tātou mau feiā i Farāni, māuruuru te mea, nō te mea, Tē vai ra te mau feiā tē faʻaroʻo atoʻa mai ra ia tātou mai te ara mai. E te ʻīrava tā tātou i teie nei poʻipoʻi, ʻoia hoʻi, arataʻi-atoʻa-hia tātou i roto te manaʻo, te manaʻo ia Ezekiela, Ezekiela tē nā ʻō ra, te Atua i roto i Ezekiela, te 33, ʻīrava 11, tē nā ʻō ra tōna manaʻo ē, te hinaʻaro rahi o te Atua, e ʻere ʻia pohe te feiā hara, ʻia pohe te feiā ʻino. Te hinaʻaro o te Atua, ʻia hoʻi mai te taʻata hara mai roto mai tōna mau ʻino. E nā te Atua e faʻaora, nā te Atua e tātaʻi, nā te Atua e hōroʻa atu maitaʻi, tātou ʻia hoʻi mai tātou i te Atua ra. Te mau manaʻo tā tātou i terā, te tātara atoʻa mai ra Ieremia i te pene 31 ʻīrava 3, ʻoia te here rahi, te aroha rahi o te Atua, mai te ātea mai ra ʻoia te haereraʻa mai, e muri mai ra, e aha tā te Atua e faʻaherehere nō tātou. Tē nā ʻō ra te ʻīrava, je te conserve ma bonté. Te faʻaherehere nō tō maitaʻi rahi nō ʻoe. Mai te peu ē, e hoʻi tātou i niʻa i te Atua, e haere mai tātou i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua. Terā te mau manaʻo riʻi, i te mau mahana tā tātou e maʻiri aʻe nei, tā tātou e tuatāpapa mai na, i roto i te parau a te Atua. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Tioti, haere ā tātou i mua. Te manaʻo ra e faʻahaʻamanaʻohia atu i ʻō nei, mai te peu ē, tē vai ra tā ʻoutou, tō ʻoutou mau manaʻo, manaʻo tauturu, manaʻo e ui ānei. Teie ia tā tātou nūmera, 40 45 59 60, tē tāpiti faʻahou atu nei, 40 45 59 60. E mai te peu ē tē vai ra tā ʻoutou mau ʻāpata nehenehe ʻoutou e patapata mai, e teie ia te nūmera, e nā tō tātou ia taeaʻe e faʻanaho mai te reira. Teie poʻipoʻi e tuatāpapa mai tātou te tahi tumu parau faʻahiahia atoʻa nō tātou i teie nei poʻipoʻi, terā ia hōʻē ʻatiraʻa faʻaauhia. Te hōʻē ʻatiraʻa faʻaauhia, e te piʻi nei, ʻaore rā, tē tītau manihini nei te Atua i te mau taʻata atoʻa, i roto i te hōʻē ʻatiraʻa here e ʻoia atoʻa. E taiʻo mai ia tātou i roto i te Mataio o te 22, Mataio, pene 22, ʻīrava 1, e tae atu i te 14. Taeaʻe Sam. Terā ia tā tātou te, ʻoia, māuruuru. E te manaʻo i tātara mai iho. Mataio, pene 22, nā te ʻīrava 1 tae roa atu i te ʻīrava 14. Tē nā ʻō ra te parau pāpaʻiraʻa. Tāmau atu ra Ietu i te parauraʻa atu i te parau parabole ia rātou, nā ʻō atu ra: E au te pātireia o te ao i te hōʻē ariʻi, ʻo tē faʻatupu i te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa nā tāna tamaiti. E ʻua tono atu ra i te mau tāvini e tiʻi i te feiā i parauhia ra, e haere mai i te ʻōroʻa, e ʻaita rātou i tae mai. ʻUa tono atu ra ʻoia i te tahi mau tāvini ʻē ā, nā ʻō atu ra: ʻA taʻo atu i te feiā i parauhia ra. Inaha, ʻua nahonaho tāʻu ʻamuraʻa māʻa, ʻua tiʻapaʻihia tāʻu mau puaʻatoro, e te mau puaʻa faʻaʻamu, ʻua naho roa. ʻA haere mai i te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa. Te ʻīrava 5, ʻaita rā rātou i haʻapaʻo mai, haere ʻē atu ra i te tahi i tāna ra ʻāua, e te tahi i tāna ra hoʻoraʻa. Haru mai ra te tahi pae i tāna mau tāvini ra. Hāmani ʻino mai ra, e taparahi pohe roa iho ra. ʻIa ʻite rā taua ariʻi ra, riri roa atu ra. Tono atu ra i te mau taʻata tamaʻi nōna ra, taparahi pohe roa atu ra i taua mau taparahi taʻata ra. Tānina atu ra i tō rātou ʻoire i te auahi. ʻUa parau atu ra ʻoia i tāna mau tāvini: ʻUa naho te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa nei. ʻĀreʻa te feiā i parauhia ra, ʻaore ia i au. E teie nei, ʻa haere i te mau ʻēʻa rarahi ra, e te feiā atoʻa i ʻite atu ia ʻoutou ra, e taʻo atu e haere mai i te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa. Haere atu ra taua mau tāvini ra i te mau ʻēʻa rarahi, e ʻua hope atoʻa mai ra i tei ʻite-atoʻa-hia ia rātou ra, te maitaʻi e te ʻino. ʻĪ roa aʻera taua ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa i te manihini. 11, e ʻia haere mai ra taua ariʻi ra i roto e hiʻo i te manihini. ʻIte iho ra ʻoia i te hōʻē taʻata, ʻaita ʻōna e ʻahu faʻaipoiporaʻa. ʻUa parau atu ra ʻoia iāna: E hoa, e aha ʻoe i tae mai ai i ʻō nei, ʻaore e ʻahu faʻaipoiporaʻa? ʻAita atu ra āna parau. ʻUa parau atu ra taua ariʻi ra i tāna mau tāvini, ʻa ruʻuruʻu iāna i te rima e te ʻāvae, ʻa hōpara atu i rāpae i roto i te pōiri, tei reira te ʻoto e te ʻauʻauraʻa niu. E te ʻīrava 14, tē nā ʻō ra, e rave rahi hoʻi tei parauhia, e iti rā tei māʻitihia. E aha te manaʻo i ʻō nei, nehenehe parau e parabole teie, e? ʻOia mau, e te ʻōmuaraʻa ra hoʻi te ʻīrava, tē faʻaʻite ra, e tē tāmau atu ra Ietu i te parau atu i te parau parabole ia rātou. Teie nei hoʻi ia te faʻahōhoʻaraʻa, e faʻahiʻoraʻa, e manaʻo paha nō te tātararaʻa i tō tātou ʻatiraʻa i roto i te Atua. E mai te ʻitehia, e ʻōroʻa, tē faʻatupu nei te ariʻi te hōʻē ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa nō tāna tamaiti, e ʻua ʻite tātou te ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa ra, tē vai ra te tītauraʻa manihini. E, i oti ʻia nahonaho te ʻōroʻa nō te haʻaipoiporaʻa, ʻua tono te ariʻi i tāna mau tāvini, e nā ʻō ra atu, ʻa taʻo atu, ʻa parau atu i te feiā e faʻaarahia ʻo tē tītau manihini ia, ʻia haere mai, ʻua tae te hora tāmāraʻa, ʻua nahonaho te mau mea atoʻa. E i roto i te ʻīrava 5, hiʻo tonu mai tātou, e i roto i te ʻīrava 5, tē nā ʻō ra, ʻaita rā rātou i haʻapaʻo mai, ʻoia hoʻi te mau manihini i tītauhia, tei piʻihia e haere mai i te ʻōroʻa. ʻAita rātou i haʻapaʻo mai, haere ʻē atu ra te tahi tāna ra ʻāua, i roto i tā rātou mau ʻohipa, i roto ānei tāna faʻaʻapu, e te tahi i tāna hoʻoraʻa, i roto ia tāna tapi hoʻoraʻa, e te tahi pae, ʻua haru mai ra te tahi pae i tāna mau tāvini ra, hāmani ʻino mai ra, e taparahi pohe ra ia rātou. Teie nei, e toru teie pupu taʻata e faʻahitihia ra, te tahi pae ʻua haere i roto i tāna faʻaʻapu, te tahi i roto i tāna tapi hoʻoraʻa, e te tahi pae ʻua rave ʻino mai i te mau tāvini. E faʻaʻite ra te ʻīrava, roto i te ʻīrava 8, riri roa aʻera, e te ʻīrava 7, riri roa aʻera taua ariʻi ra. E muri mai, tē parau ra, ʻua parau atu ra ʻoia i tāna mau tāvini, ʻua nahonaho te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa. ʻĀreʻa te feiā i parauhia ra, ʻaore ia i au. E teie nei, ʻa haere i te mau ʻēʻa rarahi, e te feiā atoʻa i ʻite atu ia ʻoutou ra, e taʻo atu e haere mai i te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa. Teie nei, i roto i teie tuhaʻa nei, mai te mea ra te taime mātāmua, tē vai ra te feiā manihini, tei tītauhia, tā te ariʻi i fāriʻi ʻo vai rā mā tē haere mai i tāna ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa. E hōhoʻa atoʻa te reira nō te Atua. I niʻa paʻi te hōhoʻa, te tiʻaraʻa o te ariʻi. Te Atua atoʻa, tē piʻi tōna nūnaʻa i roto i tāna ʻōroʻa, tāna ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa, ʻati, teie nei, ʻaita rā, tō roto iho te nūnaʻa, tō roto iho paʻi te mau manihini i tītauhia, ʻaita te tahi pae e haere mai. Tē vai ra te ʻōtoheraʻa, ʻaita i parauhia te taʻatoʻaraʻa, ʻaita i haere mai, te tahi pae. E vai ra tā rātou ʻōtoheraʻa. Teie nei, hōʻē huru atoʻa te mahana, tē piʻi atoʻa mai ra te Atua ia tātou nō te hōʻē ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa. Te fārereiraʻa ia te pupu taʻata o te Atua i tōna Fatu, te tāne faʻaipoipo Ietu Metia, ʻia hoʻi mai, mai niʻa mai te mau ata o te raʻi. E aha paʻi ia tō tātou huru teie mahana? Fāriʻi ānei tātou i te reira tītauraʻa manihini, e faʻaineine ānei tātou nō te tomo atu i roto i te reira ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa? ʻIa hoʻi anaʻe mai Ietu, tē parau ra i te ʻApotarupo, e ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa, faʻahōhoʻahia te hōʻē ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa. E ʻite tātou te reira ʻāraʻuaʻe mai, ā. Teie nei, nō te taime mātāmua, tē ʻite ra tātou, te mau manihini i tītauhia, mau manihini taʻa ʻē paha ia teie, te tahi pae ʻaita i haere mai. E, nō te ʻohipa i tupu, nō teie pātoʻiraʻa, tē faʻaara ra te mea te ariʻi, ʻua nahonaho te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa. ʻĀreʻa te feiā i parauhia ra, ʻaore ia i au. E teie nei, ʻia haere i te mau ʻēʻa rarahi ra, e te feiā atoʻa i ʻite atu ia ʻoutou ra, ʻa taʻo atu e haere mai i te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa. ʻIa ʻore te mau manihini tei faʻataʻahia te taime mātāmua e haere mai i roto i te ʻōroʻa, nō te mea ʻua ineine te ʻōroʻa, e faʻatae te Atua i tāna piʻiraʻa i te mau taʻata atoʻa. Mai te ariʻi tei piʻi faʻatae, tei tono i tōna mau tāvini, haere nā te ʻēʻa tiʻa. Roto ia i te ʻoire ānei, roto i te mau vāhi atoʻa tā rātou nehenehe e haere, e taʻo atu te feiā atoʻa tā ʻoutou e fārerei atu, ʻia haere mai i roto i teie nei ʻōroʻa. E te huru ia te piʻiraʻa a te ariʻi ia. Nō te mea, ʻua ineine te mau mea atoʻa. ʻUa ineine te ʻōroʻa. E muri mai i tō rātou haereraʻa e taʻo mai te mau taʻata atoʻa i roto i te ʻēʻa tiʻa, te rahiraʻa o te taʻata e fāriʻi, te fāriʻi. E tomo mai i roto i te reira ʻōroʻa, ʻua haere mai rātou, ʻua tomo i roto. Terā tē ʻite faʻahouhia nei te tahi ā huru, te tahi faʻanahoraʻa, i roto i te ʻīrava 11. E ʻia haere mai ra taua ariʻi ra i roto e hiʻo i te manihini, ʻite ihora ʻoia i te hōʻē taʻata, ʻaita ʻōna e ʻahu faʻaipoiporaʻa. Mai te mea ra, tē vai ra te tahi faʻanahoraʻa, te tahi tītauraʻa, te tahi arataʻiraʻa, nō te tomo i roto i te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa, tē vai ra te ʻahu faʻaauhia. Nō nā taʻata haʻaipoipo hoʻi ia, mea tē vai ra te ʻahu faʻaauhia, nō te feiā e tītau manihinihia. ʻĀreʻa rā, i roto i te ʻīrava 11, tē ʻitehia ra, tē faʻahiti ra te ʻīrava, tē vai ra te hōʻē manihini, ʻua ō atoʻa mai ʻōna i roto i te ʻōroʻa tāmāʻaraʻa. Terā rā, ʻia haere mai te ariʻi e hiʻo, ʻaita i tano te ʻahu, ʻaita i tano te faʻaauraʻa, te faʻanahoraʻa, ʻia au i te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa. E terā ia, tē nā ʻō ra te ʻīrava 12, ʻua parau atu ra ʻoia iāna, e hoa, e aha ʻoe i tae mai ai i ʻō nei, ʻaore e ʻahu faʻaipoiporaʻa? ʻAita atu ra āna e parau, ʻaita e pāhonoraʻa. Mea pāpū maitaʻi te taime i piʻihia e rātou nō te tomo i roto i te ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa, tē vai ra te faʻanahoraʻa, tē vai ra te faʻaauraʻa, te arataʻiraʻa, nō te fāriʻi i te reira ʻōroʻa tāmāʻaraʻa, ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa. E i te mea rā, ʻaita i tiʻa i te taʻata nei, i te peʻe, i te haʻapaʻo, i te reira faʻaauraʻa, te reira faʻanahoraʻa tā te ariʻi i hōroʻa mai, ʻua tiʻavaruhia ʻōna i rāpae. E te tahi taime, i roto i te hiʻoraʻa, parau nō te ʻōroʻa haʻaipoipo, tē haʻamanaʻo ra atoʻa ra paha tātou, terā parabole, i roto rā ia te pene 25. Mataio pene 25. Tē vai ra hōʻē parabole atoʻa nō te mau paretenia. Nā paretenia 10. Te manaʻo tā e tāpeʻa mai ra, ʻua piʻi pāʻatoʻahia e haere mai. Terā 10 mau paretenia, ʻo rātou pauroa tei tītau manihini. E i haere mai, tē tīaʻi ra rātou. Terā rā, i roto i te faʻaineineraʻa, i roto i te faʻaauraʻa, ʻia tae ra te taime e tae mai te tāne haʻaipoipo, ʻua pau te hinu. ʻEita te mōrī e ʻama faʻahou. ʻIa ara mai rātou, ʻaita i tiʻa. Te tahi atoʻa ia tumu, i roto i te faʻaauraʻa, i roto i te ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa, e au atoʻa ia te mau rāmepa ʻia vai ʻama noa, e tae noa atu i roto i te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa, e tae noa atu i te hopeʻa. E roto paʻi ia te reira parabole nō te mau paretenia 10, faʻaauhia te hinu, nō te faʻaʻamaraʻa i te rāmepa, i te Vārua Maitaʻi. Nō reira, nō tātou atoʻa roto i tō tātou tīaʻiraʻa, nō te tomo roto i te ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa, tā te Fatu e faʻanaho mai ra nō te mau taʻata atoʻa, e fāriʻi i tāna parau, e ʻia tomo i roto, tē vai ra te tahi mau faʻanahoraʻa, e au ʻia haʻapaʻohia, e au ʻia peʻehia, tei ia tātou ia i te auraroraʻa i te reira. E nō reira, i roto atoʻa, nō mea te reira ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa, roto i te parabole nei i hōroʻahia mai, nō te faʻahiʻoraʻa ia tātou, roto i tō tātou haereʻa. Mea parau mau rā, tē tīpiʻi atoʻa mai ra te Atua ia tātou, nō te tahi ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa, ʻia tae te hoʻiraʻa mai tāna tamaiti. I roto i te fenua ʻāpī, nō reira, e ʻere atoʻa mea tomo noa. ʻIa haʻamanaʻo maitaʻi tātou, te aroha o te Atua, ʻua faʻataehia nō te mau taʻata atoʻa ʻati aʻe teie nei ao. Mea tē vai atoʻa nei rā te tahi faʻaauraʻa, te tahi faʻanahoraʻa, tā te Atua i hōroʻa mai, nō te mau manihini atoʻa e tomo i roto i tāna ʻōroʻa. E ʻia ʻore tātou e tomo, ʻia ʻore tātou e fāriʻi e tomo, faʻaea mai i rāpae. E tae roa mai te mahana, ʻua piʻi faʻahou mai ā te Atua, mea nā reira ia tātou e ō ai i roto i teie nei parau, teie nei parabole, ʻua piʻi atoʻahia mai tātou nō teie nei ʻōroʻa. E nō tātou atoʻa, tē vai ra te faʻaauraʻa, tē vai ra te faʻanahoraʻa, e tauturu e faʻaitoito ana ia tātou, nā roto i te rāveʻa a te Atua, ʻia ineine atoʻa tātou, ʻia fānaʻo atoʻa i te ʻahu faʻaau, nō teie nei ʻōroʻa faʻaipoipo. Te tahi ia manaʻo tuahine. E roto paʻi terā ʻīrava i te Mataio, tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 14, faʻaotiraʻa. E rave rahi hoʻi tei parauhia. I niʻa i terā e rave rahi, e ʻere noa e rave rahi, mai te taʻatoʻaraʻa te taʻata nei ʻua piʻihia ʻia haere mai. Te rahiraʻa te taʻata ʻua piʻihia ʻia tomo i roto i taua ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa. Mea iti rā tei māʻitihia. ʻOia hoʻi, mea iti roa te fāriʻi e ʻāmui atu i roto i te reira ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa. ʻIa tae atu ʻia tū hoʻi rā mai, hōʻē ā parau. E rahi ānei, e aha tā tātou faʻaotiraʻa, teie mahana, e rave tātou ʻia rave i te faʻaotiraʻa, e rave i te faʻaineineraʻa, nō te tomo atu i roto i te reira ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Sam. Taeaʻe Tioti, ʻua ʻite au tē vai ra tō ʻoe manaʻo atoʻa i niʻa i teie nei parabole. E haere noa mai rā tātou, nō te mea, te hora i tō ʻōna e e vai maoro noa. I roto ia te Hōtea pene 9, mea nō te mea, mea rahi te mau faʻahororaʻa i roto i teie nei ʻīrava, mea tē vai ra, tē vai nei te tāhitohitoraʻa i roto i te taʻata, i roto hoʻi i te ʻāʻau, terā ia ʻāʻau faʻaʻetaʻeta nei, terā ʻāʻau ʻino ānei, e tē nā ʻō ra paʻi ē, e nehenehe ānei tātou e pātoʻi ʻaore rā i te mau haʻamaitaʻiraʻa e te here o te Atua. I roto i te Hōtea i te pene 9, ʻīrava 15, e nā tō tātou ia taeaʻe Anselme e taiʻo mai. I te Hōtea, te pene 9, ʻīrava 15. Hōtea pene 9. ʻĪrava 15. Hōtea pene 9, ʻīrava 15. Tē nā ʻō ra, tē vai ra tā rātou parau ʻino i Taritara, i mua i tāʻu aro nei. I reira tōʻu ririraʻa atu ia rātou. Nō te ʻino o tā rātou parau, e tīahi ʻē atu vau ia rātou i tōʻu nei fare. E ʻore au e aroha faʻahou ia rātou, hui ariʻi taiva anaʻe tō rātou. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi i teie nei taiʻoraʻa. E taeaʻe Tioti, i roto paʻi i teie nei ʻīrava. E tē nā ʻō atoʻa ra te Atua ē, e ʻore au e aroha faʻahou ia rātou. E muri mai, tē nā ʻō atoʻa ra i muri mai, te tahi mau ʻīrava ē, e nāʻu e aroha noa atu ia rātou. E aha te manaʻo i ʻō nei e haʻapāpū mai? E taeaʻe Tioti, māuruuru. E, māuruuru te uiraʻa, māuruuru atoʻa Georgine, te ʻāpeʻe atoʻa mai ra ia tātou, mai te fenua Farāni nei, ʻia ora. E, ʻoia. ʻIa hiʻo mai tātou, ʻia hiʻo mai tātou i teie nei tāʻoparauraʻa i roto i teie nei puta nā Hōtea. ʻIa hiʻo na tātou i te parau nō Hōtea, ʻeiaha tātou e horo noa. E haere tātou i roto i te ʻāʻamu, e aha te ʻohipa i tupu. ʻO Hōtea te hōʻē ia teie nei tāvini nō te Atua, nā te Atua i māʻiti, e riro mai ei perofeta nōna. Terā rā, tē nā ʻō ra paʻi ʻoia i teie nei perofeta nāna, e haere ʻoe e tiʻi mai te hōʻē vahine, tō tātou oraraʻa haʻiriʻiri, ʻoia hoʻi, i roto i te oraraʻa, nā hea tātou e parau ē, e hōʻē oraraʻa ʻino, i roto i te hiʻoraʻa o te taʻata, ʻoia hoʻi te ʻohipa taiʻata, ʻohipa taʻoto noa e mau taʻata atoʻa, e, ʻia roaʻa mai iā ʻoe te reira vahine, e ʻia riro mai te vahine ei vahine nā ʻoe. Hōtea, nā hea paʻi tātou te tiʻa o te Atua, nā hea paʻi tātou te tiʻa o te Atua, e nehenehe tātou e fāriʻi te huru faʻanahoraʻa, faʻaueraʻa a te Atua. Haere ʻoe e tiʻi mai terā hōʻē vahine i roto i te oraraʻa haʻiriʻiri, hōʻē oraraʻa faufau, ʻoia hoʻi, hōʻē oraraʻa prostitution, te oraraʻa taiva, taiʻata. E oti, muri mai, tātara ra te Atua ē, nō te huru, nō te hara o ʻĪteraʻera, nō tōna ʻino rahi, nō tōna here i te ʻohipa faufau o te mau feiā faʻaʻati ra ia rātou, i roto i te oraraʻa tā rātou e ora roa ra, e ʻohipa haʻamoriraʻa ʻītoro, e ʻohipa faufau tā rātou e rave ra, haere roa i te pupu tūtiaraʻa i roto i te auahi tā rātou iho mau tamariʻi, nō teie nei atua Moloch, nō te mau atua o Paara. Teie nei, i roto i te ʻino rahi, tē ʻite ra tātou nā mua atu teie nei pene 9, te huru e te Atua faʻaʻiteraʻa i te tiʻaraʻa o ʻĪteraʻera i mua i te Atua. ʻOia hoʻi tō rātou haʻiriʻiri, tō rātou faufau i mua i te aro o te Atua, ʻo rātou hoʻi te tiʻa, ʻo rātou hoʻi te au ʻia faʻaʻite te hanahana, te moʻaraʻa o te Atua, e tō tātou te ʻunaʻuna rahi o te Atua, tōna maitaʻi rahi, ʻo rātou hoʻi tā te Atua i māʻiti, ʻia riro mai ei ʻāfaʻi parau nō te Atua, ʻaita rā rātou e haʻapaʻo ra i tā te Atua faʻahou, teie nei, tā tātou ia e ʻoaʻoa ra i teie nei, i roto i teie nei ʻīrava 9, nā te Atua, tē nā ʻō ra paʻi ē, nā te Atua iho paʻi, nā te Atua iho e haere mai e tātaʻi teie nei mau hapehape tō rātou, nā te Atua iho e haere mai e faʻaora ia rātou. ʻUa faʻaʻite ra te Atua ē, ʻua faʻaʻite ra te Atua ē, te mau ʻino tā ʻoutou e rave ra, ʻaita vau e hinaʻaro faʻahou ia ʻoutou. Te auraʻa, te parau nō te aroha rahi o te Atua, ʻaita tōna e ʻōtiʻa. Te hara rā tā te tamariʻi ʻĪteraʻera, e tā tātou atoʻa, teie mahana, tātou i roto i te ʻĒtārētia, tātou i rāpae au, te mau feiā atoʻa i teie mahana, I roto i tō tātou nei oraraʻa, faʻatura ʻore te mea moʻa, faʻatura ʻore te Atua, haʻapaʻo ʻore i tāna ra parau, e here ʻore te taʻata taeaʻe, te tuahine, ʻaore rā, te mau taʻata tupu, ʻia ʻore tātou e haʻapaʻo te reira, hōʻē ā tātou i roto, hōʻē ā tātou i roto i teie ʻino, hōʻē ā tātou i roto i teie oraraʻa ʻino, tā tātou i ʻite ra i ʻĪteraʻera i terā ra tau. Te aroha o te Atua, te hinaʻaro o te aroha o te Atua, e piʻi mai tātou, ʻia hoʻi mai, ʻia hoʻi mai. Te ʻīrava tā tātou i taiʻo ra i ʻō nei, e hinaʻaro te Atua e faʻaʻore roa tōna here, ʻoia hoʻi tōna ʻatiraʻa i teie nei nūnaʻa. E ʻere, ʻaita te Atua e aroha ia rātou, ʻaita rā te nūnaʻa ʻĪteraʻera e haʻapaʻo faʻahou ra i te parau nō te haʻamoriraʻa i te Atua, e te moʻaraʻa i te Atua, i roto i te haʻamoriraʻa. Terā, te manaʻo ia tā tātou i ʻite ra i ʻō nei, hinaʻaro e hoʻi mai nei teie nei parau, ʻoia hoʻi tā tātou i taiʻo iho nei, ʻoia teie ʻōroʻa tā te Fatu, tā te hōʻē ariʻi, e faʻaineine mai nei, e parabole, parabole, te Mataio, pene 22, ʻīrava 1 tae atu i te 14, ʻoia hoʻi, tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava i roto i teie nei, tā tātou i ʻite i roto i teie nei puta, ʻoia hoʻi, tē haere ra paʻi, tē haere ra paʻi te mau feiā, te tumu paʻi ʻaita rātou e pāhono. Te tumu paʻi ʻaita paʻi rātou e pāhono te ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa a te ariʻi. Tē nā ʻō ra, tē haere te tahi i roto i tāna faʻaʻapu, tē haere atu ra te tahi i roto i tāna ʻimiʻimiraʻa, tāna mea hoʻohoʻoraʻa, tāna peu mātau. Tē ʻite ra tātou ē, teie te mau tumu ē, ʻaita rātou hinaʻaro ra e haere mai i roto i teie nei ʻōroʻa. ʻIa feruri mai teie nei tātou, manaʻo riʻi, manaʻo riʻi, tō maʻa riʻi paha te huru manaʻo. ʻEa, nehenehe hoʻi ʻoe e vaiiho noa atu te reira mau ʻohipa tā ʻoe, nō te haere noa mai i te hōʻē taime poto, i roto i teie nei ʻōroʻa, faʻahanahanaraʻa i te parau nō te ʻōroʻa, e oti rā, hoʻi faʻahou. ʻAita, tē nā ʻō ra ia, tē nā ʻō ra ia teie nei ʻīrava ē, tāna, i roto i tō rātou here, tō rātou hinaʻaro rahi aʻe i roto i tā rātou hopuaraʻa, tā rātou mau ʻohipa, tā rātou ʻimiraʻa moni, tā rātou mau oraraʻa, tā rātou, mea hau aʻe tō rātou here i roto i tā rātou mau ʻohipa, tō rātou hinaʻaro i tō rātou mau ʻohipa, i te ʻohipa e piʻihia mai te Fatu, e haere i roto i teie nei ʻōroʻa. ʻA tahi atu hoʻi ʻāpī mātāmua, mea rahi aʻe tō rātou here i roto i teie nei ʻino. Teie nei, haere mai tātou muri mai, raro mai, tē ʻite ra tātou te faʻanahoraʻa, ʻoia hoʻi, ʻua faʻaruʻe atu ia te Atua i te mau feiā, e te mau tāvini tā te Atua, ʻoia, tā te ariʻi ʻāfaʻi mai na, ʻua taparahihia, ʻua hāmani-ʻino-hia, e ʻua haʻapohe-roa-hia. E hōhoʻa teie nā roto i teie nei parabole tā Ietu e hōroʻa ra i te mau taʻata i haere mai iāna ra, ʻoia te mau Pharisea, i terā ra tau. Tē tātara ra Ietu te huru mau o teie nei mau feiā, tā te Atua i tono mai te mau perofeta, nō te faʻatītīʻaifaroraʻa te oraraʻa o ʻĪteraʻera i terā ra tau. ʻIa hoʻi mai te Atua ra, ʻaita rā, ʻua tāmau noa rātou, nō te mea hoʻi ē, ʻaita rātou hinaʻaro e fāriʻi i tā te Atua e piʻi ra, ʻua taparahi na rātou i te reira mau perofeta i te mātāmua ra, e ʻua tīaʻi, ʻua rave-ʻino-hia. E te hōhoʻa parabole tā Ietu e tātara mai ra, ʻaita te mau Pharisea e ʻoaʻoa ra, nō te mea, ʻaita atoʻa te mau Tatutea e ʻoaʻoa ra, nō te mea tē ʻite ra rātou ē, i te huru ra ē, e ʻohipa ia tā rātou i rave na nā mua. Teie nei, i roto i teie nei hōhoʻa tā tātou i ʻite ra, tē ʻite ra tātou ē, tē vai ra te hōʻē faʻanahoraʻa tā te Atua e tuʻu mai, tā te ariʻi e tuʻu mai, ʻoia hoʻi teie nei ʻahu. Teie nei ʻahu nō te ʻōroʻa. Te ʻahu nō te ʻōroʻa, e au ia tātou ʻia māramarama, te ʻahu o teie nei ʻōroʻa, te ʻahu ia o te parautiʻa. Te ʻahu ia teie o te parautiʻa, te hōʻē taʻata e tomo ʻōna i roto i te Fatu, roto i te Metua, e fānaʻo ʻoia i te tāmāhia i tōna oraraʻa, e tāmāhia tōna oraraʻa, e tāmā ia, ʻia faʻaʻāpīhia te mau mea atoʻa, e ʻahu mai ʻoia te ʻahu parautiʻa. Tā tātou i nehenehe e ʻite atoʻa i roto i te ʻApotarupo, e nehenehe tātou e ʻite te reira i roto i te ʻApotarupo, te reira 3, ʻīrava 20, tē tātarahia mai ra ē, e roaʻa, e hōroʻahia mai teie nei ʻahu, e ʻahu nō tātou, ʻoia hoʻi, e tiʻa ia tātou ʻia tomo atu i roto i teie nei ʻōroʻa. Tā tātou rā e ʻite ra, hōʻē paʻi taʻata teie, ʻua tomo roa mai i roto i teie nei ʻōroʻa, ʻaita rā tōna e ʻahu, ʻahu faʻaau paʻi, hōʻē ʻahu paʻi nō teie nei ʻōroʻa. Te uiraʻahia atu, mea nāfea tō ʻoe tomoraʻa mai, mea nāfea ʻoe i tomo mai i ʻō nei? ʻAita tāna e pāhonoraʻa. ʻUa ʻite ānei tātou e aha te tumu ʻaita tāna e pāhonoraʻa? Nō te mea ʻaita ʻoia i mātau i te parauparau a te Atua. ʻAita ʻōna mātau i te oraraʻa i te Atua. ʻAita ʻoia i fāriʻi te parau hanahana, te parau mau, te parau ʻoaʻoa, te parau o te ora, te parau mau a te Atua, ʻia tauihia ʻoia e tāna mau hara, e ʻia roaʻa mai iāna teie ʻahu parautiʻa. E nehenehe ai ʻoia e tiʻa mai i roto, e pārahi mai i roto i teie nei ʻōroʻa. Hōʻē atoʻa ia tātou, mea rahi tātou e te manaʻo ra ē, tē ʻoaʻoa ra tātou, nō te mea e Teretetiano tātou, tē faʻahoʻi ra tātou i tā tātou tuhaʻa ʻahuru, tē mea ra tātou terā, tē rave ra tātou terā, tē rave ra tātou terā, tē vai ra ānei terā aroha rahi, tē vai ra ānei terā here o te Atua i roto ia tātou, ei tāpaʻoraʻa ē, tei roto, Vārua o te Atua ia tātou, te aroha o te Atua ia tātou, e roaʻa ai tātou teie nei ʻahu parautiʻa, e nehenehe ai tātou pārahi i roto i teie nei ʻōroʻa. Te mau manaʻo riʻi noa i tā tātou, e nehenehe tātou e haʻamāramarama, nō tā tātou nei haʻapiʻiraʻa tāpati i teie nei poʻipoʻi. Māuruuru i teie nei tuahine, Ana. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Tioti. Nō reira mea faufaʻa ia tā tātou pāhonoraʻa i tōna here, ʻia vai tāmau noa ʻo taua ʻatiraʻa ra. E, taeaʻe Sam, haere ā tātou i mua, nō te mea, mea potopoto roa, nō te mea, tā tātou hora. E tē nā ʻō ra paʻi i roto i te Ioane 14, pene 14, ʻīrava 21, e tūʻati atoʻa mai ʻōna i te Ioane 16, ʻīrava 27. E aha te parau tā Ietu hinaʻaro ra, e hinaʻaro mai ra iā ʻoe, ʻaore rā iāʻu, ʻia roaʻa paʻi terā here ra tō te Metua i roto ia tātou. E ʻeiaha noa ia tātou anaʻe, i roto atoʻa rā i tō tātou mau taʻata tupu. E aha te manaʻo i ʻō nei? ʻOia nei, tuahine Ana, māuruuru. E ʻīrava 21, Ioane pene 14, e ʻīrava 21. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, tei iāna tāʻu ra parau, e ʻua haʻapaʻo ʻoia i taua parau ra. ʻOia tē hinaʻaro mai iāʻu. E tē hinaʻaro mai iāʻu ra, e herehia mai ʻoia e tāʻu Metua ra, e here hoʻi au iāna, e faʻaʻite atu hoʻi au iāna, iāʻu iho. E te manaʻo mātāmua, tuahine Ana, e haʻapāpū ā tātou te aroha o te Atua, ʻua faʻataehia mai nō te mau taʻata atoʻa. ʻAita hōʻē i haʻapaehia, e aha atu ā te faito o te taʻata nei, te aroha o te Atua, ʻua faʻataehia nō te mau taʻata atoʻa. E, i ʻō nei rā, i roto i te faʻaauraʻa paʻi, ʻua faʻaau te Atua te tahi faʻaauraʻa, ʻia hinaʻaro atu tātou iāna ra. E au ia te tahi pāhonoraʻa. E, hinaʻaro ā parau, ʻaita te Atua i tapihoʻo mai i tōna aroha. Nā mua roa te Atua tē faʻaʻite mai tōna aroha, tāna hāmani maitaʻi, e tāna tīaʻiraʻa mai ia tātou. E hiʻo, te tahi hiʻoraʻa, roto i te nātura, te parau ra, te ʻevaneria. Tē faʻatiʻa mai nei te Atua i te mahana, te rā. Nō te taʻata maitaʻi, e nō te taʻata ʻino. E ʻere paʻi nō te taʻata maitaʻi nā e hiti mai ai te mahana. Mea maitaʻi, mea ʻino. E tē haʻamaʻiri mai nei te Atua i te ua, te pape ua. Nō te feiā parautiʻa, e nō te feiā parautiʻa ʻore. I roto i te reira hiʻoraʻa, e rave rahi atu ā, roto rā tēnā hiʻoraʻa e piti. Hinaʻaro e parau, te aroha o te Atua ʻua niniʻihia mai nō te mau taʻata atoʻa e vai ra i niʻa i te tino o te fenua nei. ʻĀreʻa rā, tē vai ra te tahi faʻaauraʻa, ʻia au paʻi ia terā hōhoʻa nō roto i te Mataio pene 22, ā, nō terā mau manihini i piʻihia. Tē faʻatupu ra te Atua i te hōʻē ʻōroʻa. Nō te fāriʻiraʻa i tāna tamaiti i roto i te ora mure ʻore. E, ʻia nehenehe tātou ʻia tomo atoʻa i roto i taua ora mure ʻore ra, faʻaau terā parabole i roto i te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa. ʻUa hinaʻarohia ʻia tomo. E, ʻaita rā nehenehe e tomo mai tā tātou hinaʻaro. Te aroha o te Atua nō te taʻatoʻaraʻa. Teie nei, tei ia tātou te faʻaotiraʻa, nā hea tātou ʻia tomo atu. E tomo ana, ʻaore rā ʻia tae mai terā parau tītauraʻa manihini paʻi. Ā, ʻaita ʻohipa riʻi tāʻu. E, ʻaita tāʻu faʻaʻapu i oti roa atu ra. ʻAore rā, ʻaita, haere, tē vai ra tāʻu tapihoʻoraʻa, ʻaita e maitaʻi roa atu ra. Haʻamaitaʻi nā. ʻO te hoeraʻa. ʻO te hoeraʻa. E, te toru o te pupu taʻata te parau ra, ʻua taparahi paʻi rātou te mau tāvini. Teie nei, e hōhoʻa anaʻe tō te reira. Teie nei, ʻia hoʻi nei mai tātou i roto i te ʻīrava 21, Tē nā ʻō ra ia te reira faʻaauraʻa. Tei iāna tāʻu ra parau, e ʻua haʻapaʻo ʻoia i taua parau ra, ʻoia ia tē hinaʻaro mai iāʻu. Terā ia te tītauraʻa, te faʻanahoraʻa, e hiʻoraʻa, e ʻia ravehia e te taʻata nei, ʻua fāriʻi anaʻe tātou i terā aroha tō te Atua e hōroʻa mai ra, tā tātou e fānaʻo noa ra. E haʻapaʻo ia tātou tāna parau. E roto i terā parabole nō te ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa, e au te tahi ʻahu faʻaau. E te parau nō te ʻahu roto i te ʻApotarupo pene 3, e te parau nō Raʻotitea, ʻua faʻaauhia te ʻahu parau-tiʻa, e toru paʻi nā taoʻa. E te ʻauro, tāmāhia, te rāʻau mata, e te ʻahu parau-tiʻa. ʻIa ʻore e vai te haʻaraʻa i ʻitea noa hia. Terā ʻahu parau-tiʻa, ʻia faʻaauhia, ʻia au i te parau nā te Atua, ʻia tano i te parau nā te Atua, e fāriʻi ʻoe terā ʻahu parau-tiʻa. Nō reira, tē vai ra te tahi tuhaʻa, tā tātou te taʻata nei, e au ʻia fāriʻi, nō te mea hinaʻaro tātou e tāʻatihia atu i roto i terā ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa i te Atua, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻati atu i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua, i roto i terā ʻōroʻa manihini, e au ia te tahi tītauraʻa i faʻataehia mai ia tātou. ʻIa haʻapaʻo tātou i te reira. Nō reira, ʻia hiʻo nei ʻo te ʻīrava, mea huru pāpū maitaʻi, mea huru māramarama maitaʻi. Tei iāna tāʻu ra parau, e ʻua haʻapaʻo ʻoia i taua parau ra, ʻoia tē hinaʻaro mai iāʻu. Te Atua nā mua roa, ʻua hinaʻaro ʻoe mai nō, ʻua faʻatae mai nō tōna aroha. Vau rā, te uiraʻa nōʻu, ʻua hinaʻaro ānei vau iāna? Teie nei, te tahi atoʻa manaʻo tuahine Ana, roto paʻi terā ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa. Mea, taime mātāmua, te parau ra, ʻua tītau manihinihia paʻi te tahi taʻata. Tāpaʻo ia, te reira taime, ʻaita ia te mau taʻata atoʻa, tē vai ra te mau taʻata, ʻua māʻiti taʻa ʻē te Atua ia rātou. E muri mai, e te ʻoreraʻa teie mau taʻata māʻitihia e ʻāmui mai, i reira te Atua te faʻataeraʻa i te piʻiraʻa, ia tōna mau tāvini, haere nā roto i te aroā. Haʻapiʻiraʻa nō tātou teie mahana. ʻO vai mā terā feiā i manihinihia e haere mai, taime mātāmua. E parau ʻo teie mahana, mau Teretitiano. ʻO ʻoutou atoʻa mau Teretitiano, tātou atoʻa mau Teretitiano. ʻUa ʻite tātou parau nā te Atua. ʻUa ʻite tātou e hoʻi mai Ietu. ʻUa ʻite tātou te mau faʻanahoraʻa tā te Atua e hōroʻa mai. Tē piʻi mai ra te Atua ia tātou, ʻia tomo mai i roto i tāna ʻōroʻa, ʻia ora i te hōʻē oraraʻa. Tāʻatihia i niʻa i te Atua. E, ʻia au ra terā parabole, tē vai ra te tahi pae, ʻaita i faʻaroʻo. ʻUa rave noa mai tō rātou hinaʻaro, ʻua manaʻo aʻe i tā rātou faufaʻa materiare, e ora noa ra te oraraʻa Teretitiano, mea ʻua peʻe rā te manaʻo, e taime, hōroʻahia rā te taime, i niʻa hoʻi parau nō te tapihoʻoraʻa. E te toru paʻi te pupu taʻata faʻaʻitehia ra i roto i terā parabole, Mataio pene 22 ia. Haere rātou mau tāvini e piʻi ia rātou, taparahi mai nei rātou, mea taupupū roa terā vāhi. E aha ia te parau haʻapiʻiraʻa nō tātou? Teie mahana, tē piʻi nei te Atua i te mau taʻata atoʻa, ʻia tomo mai i roto i tāna ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa, ʻia hoʻi mai Ietu. E ʻite atoʻa ra tātou, tē vai ra te tahi pae, e hāmani ʻino rātou i te mau tāvini o te Atua, ʻia haere atu e faʻaara ia rātou i te parau nō te ʻevaneria. Te ʻevaneria, nō faʻaʻite mai tātou, e hoʻi mai Ietu, e roto i te ʻApotarupo pene 21, ʻApotarupo pene 21, tē faʻahiti ra te parau nō te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa. E roto i te ʻApotarupo pene 21, te ʻīrava 2. Tē nā ʻō ra, e ʻite atu ra hoʻi au, ʻo Ioane, i te ʻoire moʻa ra, ia Ierutarema ʻāpī, i te pouraʻa mai, mai ʻō mai te Atua i niʻa i te raʻi ra. ʻUa faʻanehenehehia mai te vahine i faʻanehenehehia nō te faʻaipoipo i tāna tāne ra. Nō reira, tē vai nei hoʻi ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa tā te Atua e piʻi mai nei ia tātou i teie mahana. ʻIa ʻore tātou e fāriʻi i te reira, e faʻataehia te piʻiraʻa a te mau taʻata atoʻa e haʻati mai ra i teie nei ao. Nō reira, te aroha o te Atua, faʻataehia nō te mau taʻata atoʻa. I roto i te ʻīrava 21, mea pāpū maitaʻi, ʻo tē hinaʻaro mai iāʻu ra, e herehia mai ʻoia e taʻu Metua ra, e here hoʻi au iāna, e faʻaʻite atu hoʻi au iāna, iāʻu iho. ʻImi nei tātou i te Atua, ʻimi tātou ia Ietu, nā roto i tāna parau mau, e faʻaʻite mai Ietu, e ʻitehia Ietu ia tātou. Nā te Atua tātou e tauturu mai, teie mahana, te aroha o te Atua nō te mau taʻata atoʻa. ʻAita te ʻūputa e piri atu ra. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Sam. Taeaʻe Tioti, tē piri noa ra tā tātou hora. Te uiraʻa i ʻō nei, mai te peu paʻi ē tē piʻi mai ra te Atua ia tātou. ʻAore rā tātou tātaʻitahi, e haʻati aʻe i teie nei ao. Tē hinaʻaro ra ʻoia, ʻia vai terā tiʻaturiraʻa i roto iāna, E ʻia nehenehe atoʻa, teie nei ʻohipa tāna, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa ʻia tauihia i roto i tō rātou oraraʻa, te taime e hoʻi mai ai ʻoia. E i roto i teie nei uiraʻa, e taeaʻe Tioti, e hōroʻa riʻi noa mai vau i te hōʻē ʻīrava i roto i te Mataio. Pene 22, ʻīrava 37 e 39. ʻĀreʻa ia tātou e taiʻo mai ē, teie rā uiraʻa teie tāʻu e ui atu ra, e aha te manaʻo nō ʻoe i ʻō nei i roto i terā piʻiraʻa tā Ietu hinaʻaro ra ia tātou tātaʻitahi? E, māuruuru, māuruuru, māuruuru e tuahine, teie nei uiraʻa. ʻAore, teie nei ʻīrava tā e hōroʻa mai ra i roto i te Mataio pene 22, taiʻo mai tātou mai niʻa mai 36, haere mai atu i te 40. E uiraʻa teie, mai te hiʻo tātou, e uiraʻa paʻi teie tā te mau Iuta, tā te mau Pharisea, e te mau Tatutea, tē hinaʻaro rātou e rāmā, tē hinaʻaro rātou e rāmā ia Ietu, e hiʻo ānei, e taʻata ānei teie nō te Atua hoʻi, ʻaore rā, mea rahi te ʻohipa tāna e rave ra, ʻaita e tano ra i niʻa iho i tā rātou, i tō rātou mau faʻanahoraʻa. Teie nei, tē nā ʻō ra te uiraʻa, i terā, i roto i teie nei ʻīrava, te uiraʻa atoʻa, e aha paʻi te ture, e aha te ture e hau atu ai te mau ture atoʻa? I roto i te ʻīrava 36, te uiraʻa ia, tē pāhono ra Ietu i roto i te ʻīrava 37, ʻoia hoʻi tē nā ʻō ra Ietu ē, e here ʻoe, e here ʻoe tō Atua ra, tō rātou Atua ra, te Atua, tō Atua ra, Iehova, mā tō ʻāʻau atoʻa, mā tō vārua atoʻa, mā tō feruriraʻa atoʻa, mā tō pūai atoʻa. Tē nā ʻō ra Ietu, teie, teie te ture. Teie te ture hōʻē roa, hau maitaʻi, mau mea atoʻa, te ture rahi roa. Teie nei, ʻaita Ietu faʻaea. Tē haere ra tōna manaʻo i roto i te ʻīrava 39, tē tātara ra Ietu, teie rā, tē vai ra te piti o te ture. Te piti o te ture, tē nā ʻō ra Ietu, hōʻē ā rā rāua, hōʻē ā rāua i te ture mātāmua. Tē nā ʻō ra Ietu, i roto i te piti o te ture, ʻia teie ia. E here ʻoe tō taʻata tupu mai tō aroha iā ʻoe iho na. E here, e aroha ʻoe tō taʻata tupu mai tō aroha iā ʻoe iho na. Te piti o te ture, tē faʻapāpū ra Ietu i roto i teie nei ʻīrava 40, tē nā ʻō ra ʻoia, te mau ture atoʻa, te mau parau atoʻa i roto i te parau a te Atua, e te mau perofeta, te mau ʻohipa atoʻa tē tonuhia mai ra, tei roto ia te faufaʻa o teie nei mau ture. E aha te auraʻa tā tātou i ʻite ra i ʻō nei? E aha te faufaʻa i ʻite ra tā tātou i ʻō nei? Tē ʻite ra tātou, terā ʻīrava. Tē nā ʻō ra paʻi, celui qui a mes commandements. Tē nā ʻō ra te taʻata tē ana ra taua ture ra a te Atua, te parau a te Atua. Tē nā ʻō ra rā te ʻīrava, ʻo tē haʻapaʻo, et qui les garde. ʻOia hoʻi ia, ʻia rave, ʻia faʻaʻohipa ʻoe i teie nei mau ture, nō te mea, mea rahi, mea rahi te mau feiā tē vai ra i ʻĒtārētia, ʻaita rā e faʻaʻohipa ra. Te fifi ia. Mea rahi te taʻata ʻua ʻite te parau a te Atua, ʻaita rā e ʻohipa, ʻaita e hotu. Te fifi ia tā tātou i ʻite ra i ʻō nei, te pāpā, te tō mai, ʻaita tōna e ʻahu parautiʻa i roto i teie nei ʻōroʻa. Tōna e huru terā, terā paʻi tā tātou i ʻite ra i ʻō nei ē, tē ʻite ra ʻōna ē, tē vai ra terā Atua aroha, tē ʻite ra ʻoia, tē vai ra terā hanahana o te Atua i niʻa ia tātou nei, tē ʻite ra ʻōna te mau maitaʻi atoʻa, ʻaita rā e faʻahoʻi ra te reira, ei haʻamaitaʻi tōna mau taʻata tupu. Te fifi ia i roto i teie nei ʻīrava tā tātou parau ra ē, celui qui a mes commandements, te taʻata tē vai ra iāna te mau ture a te Atua, te parau a te Atua. Et qui les garde, ʻoia te faʻaʻohipa ra, te haʻapaʻo ra ʻoia. Mai te peu e haʻapaʻo ʻoia, tē nā ʻō ra Ietu, e here tō ʻōna i te taʻata, e te aroha o te Atua atoʻa, e tōroʻa mai te aroha o te Atua i roto i tōna oraraʻa. E i reira ia, e riro mai ia, e ʻatiraʻa hōʻē tātou e te Atua. Mai te peu e ʻitehia taua aroha e piti ra, te tuhaʻa mātāmua ʻoia ē, e aroha ʻoe, here ʻoe tō Atua, mā tō pūai atoʻa, mā tō ʻāʻau atoʻa, mā terā, te tuhaʻa mātāmua, te piti, te mea faufaʻa, hōʻē atoʻa rāua faufaʻa i terā, i te mātāmua, ʻoia hoʻi, tē nā ʻō ra te piti, aroha ʻoe i tō taʻata tupu, mai tō aroha iā ʻoe iho na. E aha te auraʻa teie nei parau? Mai te peu ē tē ʻāminamina ra ʻoe i te tāmāʻaraʻa i tā ʻoe māʻa i te poʻipoʻi. Tē feruri ra ʻoe terā, e ʻō mai ʻaita tāna e māʻa. ʻUa feruri ānei ʻoe i te haereraʻa ʻoe i te fare toa ra, ʻa rave noa mai te hōʻē mea, hōʻē baguette nō hōʻē faraoa, e māʻa vāhi te mea, ʻāfaʻi atu, e taʻu taeaʻe ra, taʻu tuahine māmī, terā. ʻUa haʻamanaʻo mau iā ʻoe i roto i te mahana. Tē rave ra ānei tātou te parau nō te miséricorde. Te aroha rahi. ʻOaʻoa tātou te parau ra tātou e Teretetiano tātou, e ʻoaʻoa tātou e parau ra tātou te haʻapaʻo ra, tē vai ra te parau a te Atua i roto ia tātou. Tē roaʻa ra ānei tātou te hotu. Tē hōroʻa nei rā tātou te hotu te parau nō teie nei here te aroha tō taʻata tupu. Tē ō ra ānei te taʻata tupu i roto i tā tātou manaʻo pure. ʻIa pure tātou i te Atua. Tē ō mai ra ānei te mau feiā tā tātou e taiā ra. Te mau feiā ʻino i niʻa ia tātou nei, te mau feiā ʻaore i ʻite i te parau a te Atua, te mau feiā parau ʻino, te mau feiā pupuhi ʻāvaʻe, pupuhi ʻāvaʻe taʻero. Tē ō mai ra ānei rātou i roto i tā ʻoe pure nā mua roa. Tē haʻamanaʻo ra tātou terā parau, e aroha ʻoe tō taʻata tupu, mai iā ʻoe e aroha atu ia, tē taʻa ra ia tātou terā hōhonuraʻa terā parau, tē ō mai ra ānei rātou i roto i tā ʻoe tumu pure, e pure, e tūtia mau i te Atua, ʻia nehenehe te Atua e rave atu e tuhaʻa ʻohipa, e nāna e haere nā mua roa, e te faʻaroʻo maitaʻi, nō te tāmarūraʻa, nō te faʻaineineraʻa te mau feiā, nō te mea muri mai. Tē nā ʻō ra terā parau, et qui les garde. ʻOia hoʻi te faʻaʻohipa ra. E ʻoia tātou, i muri mai te reira, e faʻaʻohipa, e ʻitehia e teie nei here te aroha o te Atua i roto ia tātou. Mai te peu faʻaʻino noa tātou ē, mā te hiʻo noa atu, ʻo te ʻohipa, tant pis pour lui. Tei hea te aroha o te Atua? Tei hea te aroha o te Atua? Tē nā ʻō ra te Atua ē, mai te peu paʻi ē tē ʻite ra ʻoe te pohe atu ra, te ʻino atu ra, e ʻaore ʻoe haere fā ra, ʻaore ʻoe haere parau i rāna, ʻia pohe taua taʻata hara ra. E ani mai te Atua iā ʻoe tōna toto. E ʻere atu, e ānei teie nei tā te Atua e parau i terā ra tau, e ia tātou i teie mahana, mai te peu e pohe te taʻata hara mā te ʻore ʻoe i rave i te ʻohipa, e ui mai te Atua, e ani mai te Atua te parau nō tōna toto. Terā te manaʻo i ō tātou i haʻapaʻari tō tātou faʻaroʻo, i ō tātou i haʻapaʻari tō tātou nei tiʻaturiraʻa. Nō fea tātou i ora i tā te Atua faʻanahoraʻa. Nō reira, terā noa te mau manaʻo, terā noa te mau manaʻo, e nehenehe tātou e paraparau te mau ʻīrava. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, Tioti. Māuruuru maitaʻi, teie nei mau haʻamāramaramaraʻa. Nō te faʻahoperaʻa i tā tātou nei haʻapiʻiraʻa tāpati, tē haʻamāuruuru nei vau ia ʻoutou, ʻoutou hoʻi rā e hōroʻa atoʻa mai nei tō ʻoutou mau manaʻo faʻaitoitoraʻa, i te mau taʻata hoʻi rā tei rāpae au ia Tahiti. Māuruuru maitaʻi i teie nei mau faʻaitoitoraʻa. E tē hōroʻa ra vau i tō tātou taeaʻe Anselme, e taiʻo mai ʻōna i teie nei ʻīrava. E Iuta, Iuta pene 1 ʻīrava 21. 21. Iuta pene 1, ʻīrava 21. Tāmau maitaʻi ʻoutou i tō ʻoutou iho hinaʻaro i te Atua, i te tīaʻiraʻa i te aroha o tō tātou Fatu ra ʻo Ietu Metia, e tae noa atu i te ora mure ʻore ra. Nō reira, te Atua e faʻatae mai nei, nā roto i teie nei pāpaʻi tā Iuta, e te poroʻi nō tātou, e tāmau maitaʻi, nō tātou e taiʻo nei i teie mahana, e tāmau maitaʻi tātou i tō tātou hinaʻaro i te Atua. ʻIa tae mai tā tātou i tuatāpapa mai aʻenei, e pauroa, te reira, ʻia tāmau maitaʻi tātou te hinaʻaroraʻa i te Atua. Te tīaʻiraʻa i te aroha o tō tātou Fatu ra ʻo Ietu Metia, e tae noa atu i te ora mure ʻore. Nō reira, teie mau parau faʻaitoitoraʻa, teie mau haʻapiʻiraʻa, tā te parau nā te Atua te Pīpīria e hōroʻa mai ra nō tātou, e ʻere noa atu nō te maitaʻiraʻa i roto i teie nei ao tā tātou e haere atu ra. Te parau ra te pāpaʻi Tohereta. ʻUa ʻite te taʻata e ora nei, e pohe ʻoia. ʻĀreʻa te feiā e pohe ra, ʻaita te mea, ʻua ʻaramoina te mau mea atoʻa. Nō reira, tātou tē ora nei. Tē ʻite ra tātou, i roto i te mau tuatāpaparaʻa, pohe noa atu ā te taʻata nei, tē vai ra te tiʻafaʻahouraʻa i roto ia Ietu Metia. ʻEiaha ia tātou e feʻaʻa, ʻeiaha tātou e taupupū, te poroʻi tā Iuta e hōroʻa mai ra, ʻia tāmau maitaʻi tātou te hinaʻaroraʻa i te Atua. ʻOia, i roto i te taʻo nei, ʻia nehenehe paʻi tātou ʻia tāmau terā here i te Atua. Te Atua tē here mai ia tātou nā mua roa, nā tātou rā e pāhono i te here o te Atua, e ʻite atu ē, ʻia vai tāmau te reira i roto ia tātou, e te tīaʻiraʻa i te aroha o tō tātou Fatu, ʻo Ietu Metia, e tae noa atu i te ora mure ʻore. E ʻāpeʻe paʻi te ora mure ʻore tae mai ē. Teie tātou e ora nei, tē ʻite nei tātou, tē pohe nei tō tātou mau fētiʻi, mau metua nei, mau taeaʻe, mau tuahine, tē vai noa nei ā te pohe tae mai i teie mahana, e tē fafauhia mai ra te ora mure ʻore. ʻOia ia, e hoʻi mai Ietu nō te faʻaotiraʻa i te parau i roto i teie nei ao. Nō reira, te tahi manaʻo paha ia, faʻaitoitoraʻa i roto paʻi i terā Mataio i te pene 22 ia. Māuruuru i te manaʻo atoʻa tā te taeaʻe Tioti hōroʻa mai i te taime hopeʻa nei. Mea, tē ʻite ra tātou i roto i terā pene 22, hōroʻahia mai terā parabole mātāmua nō te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa, e te tahi poroʻi paʻi ia tā tātou e hiʻo tāna e hōroʻa mai i roto i te ʻīrava 37, e tae mai i te 40, hinaʻaro ʻoe i tō Atua ra ia Iehova, mā tō ʻāʻau atoʻa, mā tō vārua atoʻa, e mā tō manaʻo atoʻa. Mea mātāmua, terā ia pāhonoraʻa tā te taʻata nei e nehenehe e pāhono i roto i terā here te aroha o te Atua. E aroha, e hinaʻaro tātou i te Atua, mā tō tātou ʻāʻau, mā tō pūai, e mā tō manaʻo atoʻa. E hope roa. Terā rā, ʻaita i faʻaea noa i reira. E muri mai tē nā ʻō ra paʻi, ʻo te ture mātāmua teie o te hau i te rahi. Nā mua roa tō tātou ʻatiraʻa i roto i te Atua, te Atua tē aroha ia tātou, ʻia pāhono tātou i terā aroha tō te Atua. E aha atu ai te ʻohipa? Te reira noa ia. ʻAita. E tae mai te ʻīrava 39, tē nā ʻō ra, mai te reira atoʻa te piti, e aroha atu ʻoe i tō taʻata tupu mai tō aroha ia ʻoe iho. Maori rā, ʻia ʻite anaʻe tātou i terā maitaʻi, i roto i tō tātou ʻatiraʻa, ʻāmuiraʻa, vaiihoraʻa i te Atua ʻia arataʻi ia tātou, e au ʻia faʻaʻitehia tō tātou mau taʻata tupu. Teie nei, te rāveʻa atoʻa ia e ravehia nei i roto i teie mau haʻapurororaʻa, teie mau tuatāpaparaʻa, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa e ʻati tiʻa aʻe, e faʻaroʻo mai ra. ʻIa ʻite ʻoutou, e tātou pāʻatoʻa, ʻua here mai te Atua ia tātou. E tiʻa ia, ʻia faʻaʻitehia teie parau, i roto i te mau taʻata atoʻa e haʻati mai ra. Pēnei aʻe paha ʻaita rātou e hiroʻa ra, ʻaore ʻaita rātou e manaʻonaʻo ra i te reira vāhi, faʻahaʻamanaʻo noa, e parau noa, nō reira, i roto i terā tuhaʻa nā ʻō ra, e aroha atu ʻoe i tō taʻata tupu mai tō aroha ia ʻoe iho na, maori rā, ʻua ʻite ʻoe i te maitaʻi, roto i te mea ʻati ai ʻoe, tāʻati ai ʻoe i roto i te Atua, haere ʻoe i roto i te Atua, e haʻapaʻo ai tāna ra mau parau, ʻia faʻaʻite atoʻahia te reira mau maitaʻi atoʻa, i roto i tō tātou mau taʻata tupu, e ʻo tē ʻore ā e fānaʻo, e fāriʻi ra te reira. E tē nā ʻō ra paʻi i muri i te ʻīrava 40, faʻaotiraʻa, te ture atoʻa, e te mau perofeta, tei teie nei ia puʻe ture e piti nei. ʻOia hoʻi, mau pāpaʻiraʻa atoʻa tā te mau perofeta, tā tātou nehenehe e ʻite, tā tātou nehenehe e hiʻo mai, i roto i te Pīpīria, ʻua ʻāmuihia i roto i teie nā ture e piti nei. ʻOia hoʻi, manaʻo rahi, terā ʻatiraʻa, terā here tō tātou, nō te pāhonoraʻa. ʻEiaha nō te mea, here tātou i te Atua, ʻia aroha mai te Atua ia tātou. ʻUa aroha ʻē mai na te Atua ia tātou, e aha rā tāʻu pāhonoraʻa, e aha tā tātou pāhonoraʻa, maori rā, haʻapaʻo ia i tāna parau. E muri aʻe tō tātou haʻapaʻoraʻa, ʻua fānaʻo tātou mau maitaʻi atoʻa, faʻaʻite atoʻa i tō tātou mau taʻata tupu, e haʻati mai ra ia tātou. E nō reira, te mau parau pāpaʻiraʻa atoʻa te mau perofeta, ʻua ʻāmuihia i roto i teie nā ture toʻopiti nei. E te tahi atoʻa manaʻo tā hinaʻaro e haʻapāpū, teie paʻi nā ture e piti. Hinaʻaro e tō Atua ra ia Iehova mā tō ʻāʻau atoʻa, mā tō pūai atoʻa, mā tō manaʻo. Te parau, pinepine te taʻata e parau, e faʻaroʻo te taʻata e parau, mea ʻāpī paʻi terā ture. Tō Ietu haere mai, e ture ʻāpī paʻi terā e hōroʻahia mai. ʻUa vaiihohia paʻi ture 10 ʻaore. Mau taeaʻe, mau tuahine, tei roto ʻoe nei te faufaʻa tahito. I roto i te, te taime i hōroʻa mai ai te Atua terā ture ia Mōte. I roto i te Teuteronome, pene 6. Teuteronome, pene 6, e te ʻīrava 5, e nā te ʻīrava 4 mai te taiʻo. E taiʻo atu e te ʻīrava. Teuteronome, pene 6, mai te ʻīrava 4. E faʻaroʻo mai, e ʻĪteraʻera, ʻo Iehova tō tātou Atua, hōʻē Iehova e teie nei. E hinaʻaro atu ʻoe i tō Atua ia Iehova, mā tō ʻāʻau atoʻa, e mā tō vārua atoʻa, e mā tō pūai atoʻa. E ʻere nō roto i te faufaʻa ʻāpī te ture tei ʻitehia mai. ʻUa faʻahaʻamanaʻo noa mai Ietu i teie ture, tei faʻahitihia i roto i te faufaʻa tahito. E ʻere te mea ʻāpī. E te piti paʻi, haere mai i niʻa iho i te parau nō te aroha atu i tō taʻata tupu. E ʻite tātou te reira, i roto i te Revitito. Revitito i te pene 19, e te ʻīrava 18. Tē nā ʻō ra, ʻeiaha ʻoe e tāhoʻo, ʻeiaha e tāiroiro i tō ʻoutou iho na. E aroha rā ʻoe i te taʻata tupu mai tō aroha iā ʻoe iho na. ʻO vau ʻo Iehova. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here atoʻa e faʻaroʻo mai ra, te parau tā te Atua e hōroʻa mai, e ʻere nō teie nei, terā ture te hōroʻaraʻahia mai. I vai na ʻoia i roto i te Faufaʻa Tahito, ʻua haʻapiʻihia ʻo ʻĪteraʻera i terā ture, terā arataʻiraʻa, terā mau manaʻo, e tē haʻamanaʻo faʻahou mai ra Ietu, nō tātou i roto i teie uʻi nei. Hinaʻaro tātou, nā mua roa tō tātou Atua, nō te mea ʻo te Atua tei aroha mai nā mua ia tātou. ʻIa hinaʻaro rā tātou, pāhono rā i te aroha o te Atua, haʻapaʻo ia i tāna parau. Mā tō tātou ʻāʻau atoʻa, mā tō tātou mau manaʻo, mā tō tātou vārua atoʻa, mā tō tātou pūai atoʻa. Te faito e maraʻa ia tātou. E muri mai, ʻia nehenehe te aroha ʻia faʻaʻite atoʻahia tō tātou mau taʻata tupu. ʻEiaha tātou e tāpeʻa miʻimiʻi noa, nā tātou noa. ʻŌpere. E au rā ʻia ʻōperehia, ʻia faʻaarahia, ʻia faʻaʻitehia, ʻia ʻite te rahiraʻa aʻe o te mau taʻata, ʻia nehenehe ʻia tomo mai i roto i te aroha o te Atua, i roto i te ora mure ʻore, tāna i fafau mai i roto i tāna pāpaʻiraʻa moʻa. ʻŌna hopeʻa ia. Maoti mai tō tātou pureraʻa. Nā faʻaoti atu. Pure tātou i te Atua, tō mātou Metua i te raʻi ra, ʻo Iehova, te Atua mau ā ʻoe, tei ʻī i te aroha e te hāmani maitaʻi. ʻUa vaiiho mai ʻoe tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, ei haʻapiʻiraʻa, ei arataʻiraʻa, ei aʻoraʻa ia mātou i teie tau tā mātou e ora nei. Te Atua, tē tāparu nei mātou iā ʻoe, ʻia riro mau ā tā ʻoe parau ei rāmepa i tō mātou nei haereʻa, e te ʻarama i niʻa i tō mātou nei mau ʻēʻa. Nō reira, tauturu mai ʻoe ia mātou, ʻia nehenehe ʻia faʻaʻite, ʻia haʻapūroro, ʻia faʻatae teie tītauraʻa manihini, e tā ʻoe e hinaʻaro ra nō te ʻāmui mai i roto i te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa o tō tamaiti ʻo Ietu, ʻia tae tōna hoʻiraʻa mai. Nō reira, haʻamaitaʻi mai tō mātou mau taʻata tupu atoʻa, tō mātou mau hoa, e ʻāpeʻe tāmau mai nei te mau tuatāpaparaʻa. ʻIa maitaʻi roa rātou i roto i te tauturu a te Vārua Maitaʻi, e mātou atoʻa ʻia ʻāmuihia. I te aroha mai ra i tā mātou pure, faʻataʻa i tā mātou hara, e ani atu e mātou te reira, nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene.